Tá pobl scoile ag obair go dtíon chun gur féidir na scoileanna a athoscailt go na daltaí, dá dálaigh, agus do na fuair na scoile. Bhí anchuid cásanna de COVID-19 an air in na mí nolog agus i mí aimhir. Dearg a bhíras beagánaín agus bhéidigh sé le líon na gásanna. Mar sin, tá na dochtúirí sláinte poiblí hééis féchant ar na rialacha a bheith teastás na scoileanna chun muid go léir a chumad sláán sábháilte. Tá siad sásta go méid cosanta going vírus sa scoil má dhéanamh iad na rudaí a irtar ar nga dhéana. Ní mór de gach dalta agus gach iarrainn scoile cuimrú arís ar na rialacha agus na nósanna atá a bhaim chun go méimiid ar fad sláán sábháilte. Cuireann na scoileanna iad seo arás a gcuimhne go na daltaí ag bant úsáid as leganach i cuid a níos seo agus i mealaí eile. Beag fórmhór na náltaí ag súil go mór le go arás agus beisiúd ar bís. Tá daltaí eile an agus déiteach imrí a bheith orthab. Ní aon rud as an gná é sin. Socróig go bhórmhór isteach go tapa. Meabhraigh dómh na rudaí dearfacha a bhhaine le bheith arás ar scoil. A gáirde eáil a ríist agus rudaí a haíonn leor scoil a dhéana. Beag tácht le nósan na maithe ní na lámh agus sláintechas ginearálta go phobal uile na scoile. Fech chuige go bhfuil dul leanamh an círsúra úsáid nó cásacht nó sré a ligan isteach san uileán. Ba chóir go fáistí am líonna déirnach an na bonscoile agus an ngach bliain iarmhain scoile fannacht amach ón na chéile. Sa bonscoil, ní íirtar ar leanaí óga a bheith scarthamach ó chéile. Tá siad agrathe an grúpaí boga laistigh den rang. Am gnóthach a sethé páistí thuirtar scoil ar maidin agus a bháilú tránóna. Bí cuairmach go mbíonn tú scar amach ó chuoine eile gcónaí agus lean tróir na scoile. Is fearr do leanamh a thuirtar scoil agus a bháilú chomh tapa agus is féidir gan éon bhuaila dhéana. Beag máscá chathab ag a bhuireann an ngach scoil agus ag daltaí iarmhain scoile. Íre do fáiste siúil ar scoil más féidir nó gol ar a rothair mátá sé sin sábháilte. Bei siochan dágúid hain ag na daltaí ar a mos scoile. Caithfidh siad síos sa siochan sin na gcónaí agus measca chaithfh ar a mos agus ag stadamhos. Cuireann na scoile na scéala chuid na tuismitheoirí faoin na rialacha nua seo. Leabhar le do leanaí sa bhaile faoin na rialacha nua ar scoil. Ba chóirdeat an scoil a chur ar an eolas faoi aon dachrót fólama a bhí ag do leanamh fad a bhí na scoile na dúnta. Cabhró sé leis a leanamh nó san na sláintúile a bheitthe bhaim sa bhaile. Cabhraigh le do leanamh bí a sláintúile ithe, dul a colla ag amatá arúnach dá ís, dul a gimmert las mua agus labhart le cóide. Tuigeann na múntóirí go raibh sé dachar ar na leanaí obair scoile a dhéanamh sa bhaile agus cabhróg siad leo ónas go mbeidh siad an an líosteach ar a bhóna mar ríist. Din airbe a bhfuil cótha COVID-19 ar híú air sé sin fíomhras, casacht, gearranáil nó dachracht anála, nó arú ar a gomas bolle nó blas, níor chóir de nó dó dul ar scoil. Lean an tróir ó aimimeach na seirbhíse sláinte faoi bheith aonrathe ó dhaoine eile agus curgléachar a dochtúir. Aber le do leanaí é a rá leis an múntóir láthroch má bhothaíonn siad bráite ar scoil. Caithimid go léir ar gcionn hain na dhéana chun gur féidirling na scoileanna a oscailt go sláán sábháilte. Tá sé táchtach go glíimís leis a gáirle sláinte poiblí gan casa ar dhaoine eile las muid an teach ónas gur féidir an scoil a chamad sábháilte. Gheofar tuilleadh eolais ar gov.ie/filleadh ar scoil.